Nyob zoo nawb, hnub no ces ntuj ntxoov thiab tshav tsis kub kiag li nawb. Ces me nyuam yaus hais tias me nyuam yaus yuav mus txhom ntses, nag hmo lawv pais txhom tau ib co los ces lawv muaj siab los rov qab mus txhom ntses no na, ces hnub no ces caum lawv pais na. Maj tiag tiag li os, twb dhia mus ploj mus tod tag lawm, caum tiag seb caum puas laib na. Ces los peb sib coj sib coj mus nrog me nyuam yaus pais txhom ntses na, ntses toj siab na, me nyuam ntses pam xiau coj los ua noj qab tas tas li. Pab ntawm no na, pab yuav mus txhom ntses na, muaj siab tas tas li. Pais lauj. Cas nag hmo nej tsis nqa lub ko? Pais os. Txhob tham lus yom, ib chim ntses khiav nkaus tas yom. Muaj siab tas tas lawm, nag hmo ntes tau ib qho los ces ua noj ces qab li qab xwb ces muaj siab dhau, hnub no ces rov qab mus dua no na. Nrog nej, coj nej nrog peb sib caum sib caum nrog pab me nyuam no mus ntes ntses seb zoo cas na. Txog lawm no na, me nyuam yaus muaj siab tiag tiag, dhia dab hlaw puag tim xwb lauj. Muaj siab tshaj plaws. Peb sim mus, peb sib coj sib coj mus saib seb na, ntses ntau npaum li cas na. Tus me aiv tim no mas muaj siab tas tas thiab. Yog paj ntses sav yog. Pab no ces cais tau lom zem tiag na. Cov qwj, cov qwj toj siab, qwj qhov quav ntev ntev ntawd los ntau ho me nyuam ntses los coob yom. Tub, khiav ntawm koj tas me ntov dej los. A na, txav tom ntej, a na, txav los pem no, a na, tuav poom ntses ntau, a na, txhob ntog, ces poom ntses nchuav tas lawm, tuav zoo lawm. Ntes yog ntes tas ces nqa neb poom ntses los nqa neb piav dab tsi ne. Nqa neb piav nqa neb nim no kab tag lawm neb rau kuv ntim tso. Ntxhais pem tom ntej, xav pem toj wb tsam ntuj, wb nyob qhov no wb yog tus ntes ntim ntses xwb os. Wb mam ntim mas. A Meej, a Meej los tom no so a Meej. Me nyuam ntses toj siab lawm, me nyuam yaus muaj siab tiag tiag li. No ces txhom ntses los ces tib pab zoo nkaus li twm kuj tsis tshua txawv twm pes tsawg. Tib pab dab rhuv no xwb. Cov ntses lawv txhom tau ntau kawg, tau ib taub pem xij diam. Na, coj los txog tsev lawm na, tau ib nyuag qhov ntau tsawv thiab os, yog muaj ua mov ces tau ob peb mov thiab ntag na. Me nyuam yaus muab tau muaj siab kawg nkaus li, ntxim qab kawg li os lawm. Cov no ces loj zus ib tog li las. Ntxim qab kawg li nawb. Me me no ces muab ua mov ces loj zus ib tog li os.